Dong engkén sih, Mbok? Sing mawa, jani raga nak ada ngaben masal ko di désa, Mbok sing juari ki. Men terus, terus jani kéngkén? Men to ada nyanyi, koncréng, DJ to, DJ kena botong ada mengkeb to. Taén ia lénan di pedemané lénan glalak-gluluk gelem males gatiné ento. Aduh. Ento lah males. Telepon. Né bat bikin kecantikan dogénan to. Nah, jani katelpon, jani katelpon. Telepon. Halo, Luh Koncréng. Engkén, Kiki? Oh, Nyai males gatiné. Mai ngayah. Wéh, semangat. Mang gati menelpon sama Mama Tekia. Odah kan Nyai né. Odah kan Nyai né galak. Nah, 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 jani nyamu. Mai, mai, jani penyata kali ini kamu udah Nyai nah. Bunga Nyai né. Ah, Nyai saya sing tak. Nak bukan nang bejaga bungut Nyai né jago perak. Memangné don daluman awaké lagi bejek. Eh, tadi no daluman bungut. Mimi, ramé gati, ini ada apa nih, ada apa? Mainang gedé, mainang gedé. Loh. Laras Nyai né téh. Selalu nak pakaian adat nih. Ayo, daster, ayo. Pasangan ayah. Nah, nah, ngoyong, ngoyong. Jangan sampai nih. Nih, nih, lakan makaban lalu nih, siang nih, siang. Bébé, anak makaban nih. Punya ayah. Eh, eh, jadi ketuaan waktu, saya tuni jumah, nake rabian, pané. Eh, maka jangan nang-nang, Nyai to tingalin anaké. Ah, ini malu mesek. Jadi mantas, tak salah mau kerja mau. Eh, malu mah beli di COD nih nama. Ini kan ada acara apa nih, ada rame ini? Lo ada terus maju-majuan, mundurnya gede. Gantung di Désa Gelaé ada acara ngaben masal. Oh, ada band gitu? Eh, kuping Nyai né, oh. Angka langa apa nih ngomong? Né kebetang, Mbak. Né kebetang. Pancak kuping Nyai, band-band apa ya, eh? Men apa? Anak ngaben. Oh, aduh. Bongol. Aduh, pacaran ngaben. Oh, eh, menyen ngaben nu awake kok ngaben nih. Eh. Awake abene. Men. Mbok Nyai né terus semua. Bangun nih kayaknya. Lu di pedemané betul keling bunyi kerang-kering, kerang-kering. Nih, ini konen man sempat musuhan. Awake nak kundine nelpon nyak lupa. Ayo, bedek, mundurin, bedek. Ijen nih. Yo, nyak gati, nang kali nunggu ya, enak. Kenapa nih acaranya, jani apa? Bang, pencerahan lo, perak. Bang Nawang pating terus, eh, pating terus lengah nih. Jani, Désa Gelaé ngadang ngaben masal. Bengah. Eh, ditu anaké ngomong aja berat main, Nyai. Eh, Bang Nyai di Bang Nyai ini kena kemik itu. Ini kalau kena kemik, Nyai ngomong. Manisan. Oh, makanya mau Gue ini majuan. Eh. Nah, kuping Nyai ini di samping pasang, dia di muka masang kuping. Di samping nih. Nyai mah kada awaké kedék. Eh, ini déwéké nih jak dulu, iraga menyama jak dulu, banget tugas tuh jak panitiané, banget tugas. Iraga ngaturang ayah, kadang nu idup. Mun wani-wani nih, Jeng. Ada wani-wani nak bada. Ini ayah, eh, naik lakat, masang, apa adané, masang asagan, lawar, mébat. Oh, naik kodak di pedemané, dogénan. Mah tugas raga apa nih? Aduh, lo be, tugas konsumsi apa adané ento? Adané seksi konsumsi mai. Nunas gua malu tuh lawan. Eh, coba nanya. Ini tuh ada apa-apa nih, dogénan. Apa lagi nanya? Lawar banten to, Nyai, lawar banten. Men jani né awaké ngaturang ayah dong, sing man makan kéto. Itulah makanan, dogén, makanan, dogén. Hidup ini yang ngobrol bungut Nyai né, ada ya. Ngantuk. Eh, men kéngkén né, apa artiné ngabén, tujuané to apa? Ini to, Creng. Ngabén masal to, ngabén ngemulin. Ngemulin ajak liu, sing ya ané sing ngelah sawa milu ané ngelah sawa, mara maturun, tapi gegaéné jemak sistem gotong royong. Sedulur, sebayantaka, pang saling gisi, eh. Oké, to. To dinguang, to dinguang. Saling gisang. Nah, kipak-kipak. Oh, ngerti. Oh, ngasti. Sing ada yang iki. Warga masyarakaté ngabén masal, pang saling tulungin, gotong royong, bahu membahu. Hah? Kéto maksudné, Bé. Ngerti nggak lo? Men Nyai. Sing, men Nyai ngerti? Sing masih. Méh. Patut belum ya badung nih. Eh, lu mau ruangan nih mau nyambil kerang. Men Nyai. Nah, ini tukang anu nih, tukang dharma wacana dadakan. Eh, ini tuh ruangan ya. Ada yang tuh goreng urutannya. Eh, awaké mani ka majar-ajar ka bekel urutan, ai. Eh, ruangan nih. Dharma wacana dadakan, ai, Creng. Eh, dia main.